Korkanthi MAC constituency arat atum non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along EM Raju Tisso aphan BJP aticket pilongle lapen ke so-arlo aphansi ticket pivek nangji pura kehangpon. Lakha 14 Korkanthi MAC constituency arat atum akar-i non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso ningkan 5 EM chodet aphi ta thangnat ta Korkanthi arat mate Korkanthi ahavar aphan kachelangpon kavedet pen ajok Korkanthi arat atum ning ke-oi lapen ning kangsamse alam chepaklangpon. Korkanthi constituency arat akar-i nangpachun piponvek nangji. Athema Korkanthi MAC constituency along ke so-arlo aphansi BJP aticket piponvek nangji pusi ongdung arat atum pen ningjepon. Atheke Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso Korkanthi arat akar-i kachininedet lapen kelangpon thekthedet ajoksi lapuson thurpon nangkoklo pusi ningjeponthu. Chethan damme EM Raju Tisso ningkan 5 EM anghoi khidet aphi ta thangnat kachingthur asai keklemponji kalisi ningkan 5 ta lapusi chechakjoi. Lasi lapuson acandidate ke Korkanthi along nangpiver nangnelo pusi rat atum pen ningjeponthu. Lasonsi non aphong Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along ove kimi abangphu mate so-arlo pen BJP acandidate aphansi Korkanthi MAC constituency along ke nangpivek nangpo pura rat atum pen ningjeponthu. Samelangso pen Longbomon Ingti report, News 7 North East. Pini nelitum prapjin pen pherangke amei kepha alam ke lapu henlo. Nelitum 14 nong Korkanthi abang ke, ban abang Raju Tisso jongsi ticket chevan pen dada kam nangklemthu, ba CM sir atum ta laphan ticket pe pen rat along homosti along, 14 nong Korkanthi homosti along jongsi nangtoi pulote, nelitum ta ningkan 5 alangli kedo ahut ko-an ne kechepadu, ko-an ne keklem, arni arve chepadet pen nelitum chinghoi pen sir aphan vote pi pen kadokave arat pen kachepadu pen chepahaidunlo, alangphan EM pamandunlo. Lapen aphi nelitum aphan la ningkan 5 sitame ajat ta ne kelangpon ave, ne kerap ave. Nelitum aphan pudet kalilo. Homosti angkang amat ta atok anu dam pen alangli chelangle. Alangli rat a-vote long pen chepahaipon EM chepamanpon. Puvoiphit sitame alangli rong rup dam pen, rong arlo dam pen, komane arong keduk kesung, komane arong tovar kave, lahai alangli dam pen chelangle. Lasi nelitum abang ke 14 nong Korkanthi, la mohila ahin pen ta choningrilo, CM sir aphan ke laphan ne vote pilonglelo, ticket pilonglelo. Ticket jongsi chevandet pulote alangli ke kerem aticket lo. Ladak ke nelitum abang ke kam masi klempelo, jok masi jokjelo. Lasi la Raju Tisso aphan phedet ra anut kaprek akimi mohila aphan jongsi Mon Baideo ko-an ne nelitum aphan keduk kesung nangkerap, atok anu amonit aphan kelang, la sonson amonit aphan jongsi ticket pipe pen akaprek aphan pirong pen jongsi nangtoi pulote, nelitum abang ke BJP aphan ke vote pitheklo. Nelitum abang ke sangkrongpo. BJP aphan ne ning ke-oipo kali. Raju Tisso aphan ke nelitum aphan ne pahai thekthelo laphan abang ke. Non rong rup ko-an ne keduk kesung ta alangli chelangle. Avocat aphan ta alangli chelangle. Tovar atok angno sitame alangli langle. Lasi nelitum abang ke Raju Tisso aphan lok abang ke vote abang pithekthe. Jongsi alangli ticket chevandet pusitame nelitum abang ke kam klemkle. Nelitum abang ke pahaihelo. A-vote ta pipelo nelitum abang ke. Lasi Raju Tisso aphan ke lapu-an lo nelitum abang neli ning ke-oi. La-an pen. আমি নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আমি কিহৰ কাৰণে ইয়াত আমি লাইভ মাতিছোঁ? কাৰণ আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM Tuliram ৰংহাং কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, এইবাৰ আমাক পুৰণা ৰাজু টিছ'ৰ কাৰণে টিকেট নিদিয়ক, আমাক নতুন মহিলা মুন ইংতিপিৰ কাৰণে আমি লাগে। কাৰণ মহিলা, আমাৰ মুন ইংতিপি কিমান আগবাঢ়ি কাম কৰিছে, আপোনালোকে তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰো জানে আৰু আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাও জানে। আমাক মানে সেই MLA আগৰ পৰা কিমান কাম কৰি আগবাঢ়ি আহিছে। গতিকে আমাক মানে এতিয়া আমাক মহিলা লাগে, মহিলা লাগে। যদি আমাক পুৰণা ৰাজু টিছ'ৰ কাৰণে দিয়ে, সি হাৰা টিকেটে দিয়ে আপোনালোকে। গতিকে আমাক এইবাৰ মহিলা লাগে, মহিলা লাগে। কাৰণ আমাক ৰাজু টিছ' আমাক কি চাইছে, সমষ্টি কি চাইছে? আলি পদূলি একো নাই, কাম কাজ একো নাই। ৱৰ্কাৰ কাৰণে নাচায়, গ্ৰুপ ফিলিং ৰাখে, আমি তাৰ কাৰণে আমি পচন্দ কৰিম নেকি? আমি আপোনালোকে যেনি তেনি টিকেট দিলে আমি তাৰ কাৰণে হাৰাই দিম। আমি সিহঁতৰ লগত কাম নকৰে, আমি যোগাযোগ নকৰে। আমি এতিয়া মহিলা লাগে, মহিলা লাগে আমাক। মানে বাৰে বাৰ আমাক অসমত মানে আমাক চিফ মিনিষ্টাৰ আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ কাৰণে আমি বাৰে বাৰ অনুৰোধ কৰিছে, আপোনাৰ আমাক মহিলা মুন ইংতিপি লাগে। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত সদস্য আমাৰ CEM Tuliram ৰংহাং কাৰণে আমি বাৰে বাৰে অনুৰোধ কৰিছে, এইবাৰ আমাৰ মহিলা লাগে, নতুন লাগে, মহিলা লাগে, কিন্তু আমাক ৰাজু নালাগে, ৰাজু নালাগে। এইটোকে কৈ আমি চমু বক্তব্য সামৰণি মাৰিলোঁ। নমস্কাৰ।